Trieste xe stada tuta conquistada dai furlani. Tuta? No, un picolo villaggio di irriducibili continua a resistere, parché xe qua che se vede la diferenza tra i borghesi e i muli de Borgo. A parte che la feriera xe ancora in pie. Gnente de quel che vedo me stupisi. I furlani ga invaso Trieste. I ga fato un remitur che no te digo. Se ricordi la prima volta, quando che i iera vegnudi con i tratori? Che sonada che ghe gavevimo dado! Gavevimo anche vendicado l'Unione. Ma cosa nasi co te perdi le ciave de casa? Dove xe i tratori? Dove xe le vache? Oh, varda! Qua xe un! Te ga capìo? I faseva musina par comprar quele machine. Maledeti furlani. Eco parché i furlani iera cusì furlani. E noi che disevimo: "Lavora, lavora, mus de un furlan!" E se incoconavimo de porzina.